Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djamas dies di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sentá rumannan. Nos ta bai studia? Sí, klaro nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas dies di yüni. E título ta Boas komo Redentor. Boas ta enamorá profundamente di Rut i ta deseá di kasa kuné, pero tin un barera importante, tin un famia mas serkano ku tambe tin derecho riba e muhé i e tereno. Si nos konsiderá Boas komo un tipo di Kristu, e situashon aki por revelá un asuntu importante den e gran konflikto. Kristu ta stima nos, pero tin un famia mas serka ku tambe tin derecho, Satanas. Kiko e siguiente tekstonan ta revelá tokante e derecho di Satanas riba humanidat? Jòb unu, seis te ku diesun, Mateo kuater, ocho i nuebe, Hudas un, nuebe i Lukas bintidos, 31. Awor a yega un dia ku e yu hòmbernan di Dios a bini pa presentá nan mes dilanti di Señor, i Satanas tambe a bin den nan. I Señor a bisa Satanas, Fo'i unda bo ta bin? I e ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bin riba tera i kana pariba pabou den dje. I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. E ora ei Satanas a kontestá Señor, Ta por nada Jòb ta teme Dios? Bo no a traha un trankera rònt di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke e tin na tur banda? Bo a bendishoná e trabou di su man, i su propiedat a oumentá den tera. Ma saka bo man awor i mishi ku tur loke e tin, siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. E Mateo ta bisa, Atrobe diabel a hib'el riba un seru masha haltu mes, i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria, i el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo, si bo tira bo kurpa abou i adorá mi. Hudas ta bisa, Ma e Kangel Miguel, ora ku e tabata pleita ku Diabel i tabata diskutí tokante e kurpo di Moisés, no a tribi pronunsiá un huisio di maldishon kontra dje, ma a bisa, Señor, reprendé bo. Lukas ta bisa, Simon, Simon, mira, Satanas a pidi pèrmit pa sefta boso manera trigu. Ora Satanas a aparesé den e konseho selestial, el a bisa Dios ku el a kaba di rekoré mundu henter i pasa tur kaminda, den Jòb un shete. I ora Dios a puntr'é si el a nota e hòmber hustu Jòb, Satanas a pretendé ku e tabata un di dje. Sugeriendo ku e kurason di Jòb no tabata pertenesé realmente na Dios. Esei ta nifiká ku e ta sigui bo solamente pasobra bo ta bon kuné. Stòp di ta bon pa e i wak ken realmente tin Jòb su lealtat. Den Hudas nos ta mira e referensia kòrtiku na un historia ku tabata bon konosí na Israel. Despues ku Dios a dera Moisés, Deuteronomio 34, 6, El a resusitá, ounke nos no sa tur detaye. Teksto mes ku ta bisa ku nan a diskutí tokante e kurpo di Moisés ta indiká ku Satanas tabata pretendé un sorto di posishon riba dje. Pa promé biaha, Kristu tabata bai duna morto bida ora e Prens di bida i e esnan briante a aserká e graf. Satanas tabata alarmá pa su supremasia. Ku su angelnan malbado el a para pa diskutí un invashon di e teritorio ku el a konsiderá komo di dje. El a broma ku e sirbidó di Dios a bira su prezu. El a deklará ku asta Moisés no tabata kapas pa kumpli ku e Lei di Dios. El a tuma e gloria ku Yehova mester a risibí pa su mes, e mes piká ku a kousa ekspulshon di Satanas for di shelu i ku pa medio di transgreshon a drenta bou di dominio di Satanas. Esei ta skibí Ellen G. White su Patriarchs and Prophets na página 478. Opviamente, Kristu a refutá e akusashonnan di Satanas i a resusitá Moises. Nos ta bai lesa Mateo shete tres, I pakiko bo ta wak e stof den wowo di bo ruman, ma no ta ripará e balki ku tin den bo mes wowo? Den Rut kuater un te ku diesdos, Boas ta biaha pa e porta di Bètlehèm, e stat kaminda Kristu a drenta nos mundu komo nos famia serkano. E ansianonan ta reuní i finalmente nan ta interkambiá un sandalia, un símbolo di propiedat. Porta di un pueblo ta kaminda kasonan tabata disidí. Esaki ta un tipo di esena di huisio. E ta reflehá e esena di huisio di Daniel shete, diestres, dieskuater, bintidos, bintiseis, bintishete. Nos no mester lubidá e aspekto krusial aki di huisio. Huisio ta na fabor di e santunan, pero solamente pasobra Kristu a paga e preis pa nos, meskos ku Boas a hasi pa su esposa. Amen, amen rumannan. Danki ku bo tune ku nos para studia e les di djamas dies di juni aki, Boas komo Redentor. M'a kaba ku mi parti. M'a kumpli? Mi ta proba ku abo tambe ta kumpli awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ta stroba bo ku no por sali efo, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia, kada un ta un keda di tune. I no a keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.